À ma mère. Méditation d'un garde national au rempart de Paris, pendant la veillée de Noël 1870. This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information or to volunteer, please visit LibriVox.org. Ils combattent. Prions. Riez, petite dame, mettez-moi, libertin, au rang des vieilles femmes. La foi seule ici peut faire le bonheur. Mais la foi qui la donne et qui l'ôte, ô Seigneur, l'homme, ange bien déchu, si jamais il fut ange, les yeux levés au ciel, mais les pieds dans la fange, sans un souffle d'en haut, en vain prend son essor. Sa chute dans l'erreur l'abîme plus encore. Envisage ce point du temps et de l'espace. À tes pieds, en pleurant, ta créature passe. Religion, science, au martyr de ton nom, l'une dit « Courbe-toi », l'autre murmure « Non ». Sa raison ne croit plus, mais son cœur croit encore. Au jour de vérité, qui ne fait qu'éclore, hélas, tous ces élans sont des soupirs. Pitié, retire-lui ta haine ou bien ton amitié. Plonge-le sans détour dans l'ombre ou la lumière. Découvre ou cache-lui ta face tout entière. Mais enfin, qu'il échappe au doute qui l'étreint. Ce cœur, ce pauvre cœur qui t'aime et qui te craint. Croire ou mourir, oui, non. Je suis le roi de la terre. Dieu, c'est moi. Quant à l'autre, ô juge sans appel de l'âme dont a fait justice mon scalpel, il n'est pas, ou, s'il est, se rit de l'innocence, avançant quand je fuis et fuyant quand j'avance. Il n'est pas, car des monts où je l'avais placé, au ciel il fut par moi pour mon malheur chassé. Mais voici que du ciel, ah, je le chasse encore, et du nord au midi, du couchant à l'aurore, le monde est infini. Mon maître, où donc es-tu? Et se moquant bien haut des actes de vertu que naguère il jetait en gage à l'autre vie, le travail pour tout culte et pour Dieu l'industrie. De boue et de sueur l'homme s'est fait un ciel. Sans doute il n'entend plus le nom de l'Éternel dans le chant des oiseaux ou le concert des mondes, mais pourvu que mes chars de flammes sur les ondes apportent les moissons d'un nouvel âge d'or, aux meules de la bourse, au grenier du trésor. Pourvu qu'au bord d'un lac je puisse en équipage trouver au fort du jour un verdoyant ombrage. Pourvu que mon château se transforme en palais et qu'aux pauvres je puisse opposer des laquais. Qu'importe, mes seuls biens à moi sont mes richesses. Ainsi, de chute en chute, ô Seigneur, tu nous laisses rouler jusqu'à l'abîme où l'on vit tour à tour des siècles de progrès s'engloutir en un jour. Ah, c'est l'instant, Seigneur, de montrer ta puissance. Sur la pente du luxe, arrête enfin la France. Comme la terre va des jours aux nuits passant, l'homme doit-il sur soi tourner en avançant? Ou bien veux-tu le voir dans le tombeau descendre pour que ce beau phénix renaisse de sa cendre? Si tu le veux punir, tu peux cesser enfin sur cet être abruti d'appesantir ta main. Par pitié pour sa chute, oubliant ses blasphèmes, Seigneur, pour te prouver, prouve-lui que tu l'aimes. C'est le doute jadis qui l'enloigna de toi, que le doute aujourd'hui le ramène à la foi. Ah, rêve au coin du feu, philanthrope et déclaré qu'étant civilisé, l'homme n'est plus barbare, que ces nouveaux engins de massacre et de mort vont le rendre meilleur en le rendant plus fort, et que bientôt, enfin, instruit par la souffrance, dépouillant d'un seul coup le vice et l'ignorance, et guérissant le mal que lui-même il s'est fait,
Le genre humain verra, dans un joyeux banquet, se lever sur sa tête, au cliquetis du verre, d'un jour sans précédent, l'aurore nécessaire. Cette guerre nous a tirés d'un long sommeil. Le réveil est cruel, et n'est-ce qu'un réveil, ou bien est-ce la mort? La mort, oui, qui m'atteste le deuil du monde entier. Le cadavre te reste, Seigneur, pour restaurer ton nom dans l'univers. Ne peux-tu faire mieux que le jeter au vert? Ta justice, ô Dieu bon, calmera ta colère. Quel peuple a donc été plus digne de te plaire? La France, ton soldat, a pu démériter? Morte, tu ne peux plus que la ressusciter. Oui, la ressusciter, maître de la nature, à ta gloire passée, à ta gloire future. Tu le dois, tu l'as fait, ô spectacle nouveau. La tombe sous mes yeux s'est changée en berceau. Enfant de l'Éternel, je n'en suis point le juge. La terre avait besoin de ce nouveau déluge. Cadavre en monceau, peuple germain et franc, je vois l'arche flotter sur votre mer de sang. Et l'arc-en-ciel déjà, comme un divin sourire, haut et loin, mais qu'importe à l'espoir qu'il m'inspire, dessine en traits de feu, pour toi, Seigneur, et moi, l'alliance de la raison et de la foi. End of À ma mère, méditation d'un garde national au rempart de Paris pendant la veillée de Noël 1870. Read by Herman Roskams.